Rahiti, te matahiti ʻua ʻāmui atoʻa mai ʻoutou i roto i teie faʻanahoraʻa, e tataʻuraʻa teie? ʻOia ia, tataʻuraʻa ʻōrero nā mua roa, teie nei roto te faʻanahoraʻa, tē vai atoʻa ra te tataʻuraʻa ʻori, te tataʻuraʻa rutu pou, te tataʻuraʻa hīmene tārava. E tō mātou paraparauraʻa i te ʻōmuaraʻa o te matahiti, ʻua faʻaoti tō mātou, te mau ʻorometua reo Māʻohi, e faʻaō ia mātou i roto i te mau tataʻuraʻa atoʻa. E tā mātou e haʻamāuruuru maitaʻi nō te mea ʻua manuia maitaʻi tā mātou faʻanahoraʻa, tā tātou faʻanahoraʻa teie mahana. E ʻua ʻoaʻoa te mau tamariʻi, nō te mea mai te ʻāvaʻe ʻātete tō mātou, matahiti i maʻiri tō mātou faʻaineineraʻa teie mahana. E ʻua manuia maitaʻi, ʻua tere maitaʻi, teie nei e tīaʻi noa ra i te ʻōperepereraʻa, e hiʻo atu e aha te roaʻa mai. Reira ia terā te mea faufaʻa roa, e te faufaʻa, ʻua parau mai, ʻua ʻoto mai tō tātou reo, nō roto mai e te mau vaha o te mau tamariʻi tā mātou e ʻoaʻoa nei. Te auraʻa i roto i te mau tataʻuraʻa, ʻa tahi nei ia taime mātāmua roa teie nō ʻoutou ʻāmui mai ai? Te reira o te taime, e te fare haʻapiʻiraʻa, tō Moʻorea, tae noa mai te mau fare haʻapiʻiraʻa hoʻi nō Paopao. Te fare haʻapiʻiraʻa nō Paopao. Te matahiti, ʻaore te hoa tō mātou, ʻo Priscilla Tauaroa, ʻorometua reo Māʻohi, ʻōna tei faʻaitoito mai ia mātou, e mea nā reira e tō mātou ʻāmuiraʻa mai. E maoti atoʻa te tauturu rahi o te mau rauti, pae ʻau o te hīmene tārava ʻo Rupena Atere, pae ʻau o te rutu pou ʻo Rupena Atere, e te piti pōtiʻi tei tauturu pāpū maitaʻi ia mātou pae ʻau o te ʻori, e ʻāmui mai te mau ʻorometua, te mau metua, mea nā reira e te mataraʻa mai teie mahana. E aha te huru tā tātou mau tamariʻi i mua i tā tātou pae ʻoutou nō te fenua nei? ʻAita e nehenehe e parau nō te mea, rahi roa te mau tamariʻi tei ō mai i roto i teie faʻanahoraʻa. Mau tamariʻi fifi i te haʻapiʻiraʻa, ʻaore rā maʻiri nō te haʻapiʻiraʻa. Maoti atoʻa teie faʻanahoraʻa, mea nā reira tō mātou tāʻamuhau ia rātou i te fare haʻapiʻiraʻa, e ʻaita hōʻē atoʻa ia rātou i maʻiri i te mau faʻaineineraʻa, tae roa atu teie mahana. E maoti ia te parau te hiroʻa tumu tō rātou ia reo, i ʻite ai, ʻua ʻite atoʻa rātou i tō rātou tiʻaraʻa i tō te fare haʻapiʻiraʻa, e nehenehe e parau mea ʻoaʻoa rātou. E nō te mea pauroa tā mātou mau haʻapiʻiraʻa, ʻua ʻimi tō mātou te rāveʻa, mea nā roto noa ia te reo. ʻIa paʻi, ʻori noa, ʻaore rā rutu te pou, nā roto atu ia te reo farāni, ʻaita e tūʻatiraʻa. Mau haʻapiʻiraʻa atoʻa tā mātou i aʻo atu, mea nā roto hoʻi tō tātou reo. E aha te huru te mau taime faʻaineineraʻa, mea ʻapo maitaʻi tā tātou mau tamariʻi? E, mai tāʻu parau atu, mea maoro tō mātou faʻaineineraʻa mai te ʻāvaʻe ʻātete. E mea ʻapo maitaʻi hoʻi rātou, te taime moumou hoʻi mai ia mātou taʻata paʻari, te reira te taime moumou riʻi, paruparu riʻi, maoti e te itoito o teie mau tamariʻi, e tae noa atu e te itoito o te mau rauti, i mea tae ai teie faito i teie mahana. Tē tiʻaturi ʻoe teie mau haʻapiʻiraʻa hōroʻahia i roto ia rātou, e ʻohipa tāmau rātou i roto i tō rātou oraraʻa? ʻAita, parau pāpū, pae ʻau o te fare haʻapiʻiraʻa, tei roto noa mātou te feruriraʻa, mea nāhea e nehenehe e rave tāmau te haʻapiʻiraʻa i te roaraʻa o te matahiti. ʻIa paʻi mātou e rave noa terā haʻapiʻiraʻa nō te tataʻuraʻa, ʻia riro rā teie haʻapiʻiraʻa, e haʻapiʻiraʻa tāmau roto te fare haʻapiʻiraʻa tō mātou i ʻAfaretu nei, tei ʻō tō mātou feruriraʻa i teie mahana. E tō manaʻo, teie mau mahana faʻaineine atoʻa ra ia mātou i te ʻāruʻi, e te moni e roaʻa mai roto te ʻāruʻi, e hoʻo ia mātou i te mau tōʻere, mai mau tari parau, mau faʻakete, nō te mea, te matahiti, ʻaore ia te taeaʻe ʻo Reupena Tere, maoti tōna tauturu i nehenehe ai te mau tamariʻi e faʻaʻoto mai te pou e te vai atu ra. Rahiti, nō tō paniraʻa, e aha te tahi mau ʻōpuaraʻa nā ʻoutou i te tahi mau taime haere nei? Mātou ʻōpuaraʻa mea ʻōhie, ʻia faʻahoʻi ʻoe tō tātou reo i niʻa i tōna tiʻaraʻa mau. Faʻaitoito tā mātou mau taureʻareʻa i paraparau iho ā roto te haʻapiʻiraʻa reo Māʻohi, roto te mau faʻanahoraʻa, ʻia paraparau atoʻa ia rātou iho, taime faʻaearaʻa e aha atu. Tei ʻō tō mātou manaʻo, e ʻere te mea ʻōhie, nō te mea te reo faʻaroʻo roa i ʻō nei, te reo farāni iho ā. E terā ia mātou e faʻaruʻe ra, tāpeʻa noa i te ʻāveiʻa, e pāpū maitaʻi te mau matahiti haere mai nei, manuia iho ā.